Kaj ntsa rau tsoom poj me yim sawv daws txhua tus, hnub no kuv yuav rov qab tuaj qhia txog sob 15 nyob rau hauv phau Txwm Puas Muaj Kuab Ib rau peb sawv daws dua. Ua ntej peb yuav los mus zwm teej, peb los thov niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj tso. Ntawm no kuv yog Leej Kev Nyiaj Txos nrog rau tsoom poj me yim peb sawv daws txhua leej txhua tus, peb yuav los thov niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj pub pab laj lim tswv yim lij xeeb xeev xav zoo rau peb sawv daws tau txais, thiab kom peb muaj peev xwm kawm tau tus muaj kuab txuj ci, tau raws lub siab xav thiab ntuas tim tsum. Es txhua yam peb taij thov no, ntseeg siab thiab cia siab tias niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj yuav pub pab txhua yam raws nraim li niam thiab txiv paj yeeb txoj kev pom zoo. Es txhua txhua yam peb taij thov no yog taij thov los ntawm peb Vaj Leej Thawj Keeb Thawj Xeeb lub npe. Meej tseeb, meej tseeb. Yog li peb tig los mus rau hauv phau Txwm Puas sob 15, es peb sawv daws sib cog kawm ua ke tau. Sob 15, hlau, liag thiab vuv. Hlau, liag thiab vuv yog peb Hmoob cov twj ua noj ua haus nyob rau hauv ib yim neej Hmoob yuav tsum muaj kom txhij txhua mas thiaj yooj yim rau txoj kev ua noj ua haus. Hlau muaj feem cuam siv ua teb xws li hu av, khawb av, nthua nroj thiab siv ua lwm yam los tau thiab. Liag yog tsim los tau siv pab yus yim neej tib yam thiab. Liag mas nws yuav muaj feem ua hauj lwm xws li hlais nplej, hlais nroj thiab hlais nqeeb. Vuv yog tsim los tau siv rau thaum lub caij nplej siav, tau siv nruam nplej, nruam noob yeeb, nruam pias, nruam txhuv daj thiab nruam ub nruam no. Sob 15, hlau, liag thiab vuv. Hlau, liag thiab vuv yog peb Hmoob cov twj ua noj ua haus nyob rau hauv ib yim neej Hmoob yuav tsum muaj kom txhij txhua mas thiaj yooj yim rau txoj kev ua noj ua haus. Hlau muaj feem cuam siv ua teb xws li hu av, khawb av, nthua nroj thiab siv ua lwm yam los tau thiab. Liag yog tsim los tau siv pab yus yim neej tib yam thiab. Liag mas nws yuav muaj feem ua hauj lwm xws li hlais nplej, hlais nroj thiab hlais nqeeb. Vuv yog tsim los tau siv rau thaum lub caij nplej siav, tau siv nruam nplej, nruam noob yeeb, nruam pias, nruam txhuv daj thiab nruam ub nruam no. Hnub no peb kawm sob 15 los xaus li no, peb mam kawm dua lwm sob txuas ntxiv rau hnub tom ntej. Es seeb feeb sawv daws.